Allah miyas bakır, spor falan. Allah muayyetim neyiz. Akşalar, yağımıza çoğu anasa toy olur. Atlarımız diye at olmasın. Şalandızı tak mıklı olsun, kallandır beldi olsun. Şalabıra eskaktay olsun. Atalar, acelder, orpaqlar jaksı, salihalı olsun. Al endi asekemine, dübirli toy dep barlığımız, kelip jatırmız. Toy desek, kubası da malat degen siyaqtı. Bugünkü köngül küyiniz qalay? Köngül küyim keremet. Kereметті жасап отырған. Баянау ауданының жұмысшайын атынан ауылдың кіретін халыққа жеткізген мырза Ауылымыздың құрылғанынан 63-тен бері 60 жыл болды. Сол ауыл құрылғалы біз осы ауылдамыз. Ауылдың міне бәрі естестері, барлығы міне жан-жақтан көшіп келгендер бәрі жиналып отыр. Ауылымыздың адамдары ауыз бір жерде қашанда осы жерде ұйымдасып Bugün sizler bir 25 yaşqa jasardınızlar. Ауылның жастарына өзім қатты риза. Болашағыңыз жөнінде ойлайды. Кешегімде Аман бауырымыз. Амин. Рабек бауырымыз, Ерлан бауырымыз арау. Оларды Алла бекітсін, сақтасын. Амин. Келешек артында ерік біратқан жастарды түзу, тәрбие түзу жолға салып отыр деп ойлаймын. Ел боп, жер боп осына көп, бәріміз атсалысымыз керек. Амин. Еліміз, жеріміз аман болсын. Ауылымыз аман болсын. Көрмей берсін, өне берсін. Амин. Келген қонақтарға елімізден шыққан ауылдың өнерпаздары құлақ құрышын қандыратын әуезді әндерімен тойға шашу шашты. Қайырымды азаматтарға ат мінгізіліп, иықтарына шапан жабылды. Мыңға тарта жиналған жұртшылыққа ақ дастархан жасалынды. Жастары бар ата салтын дәріптеген, іскері бар алға басқан нарық пенен. Туған жер, айналайын жұма таулы, жырымда тара тайын, әк ниетпен.
Баян деп соққан жүректер, ауылдан ұшқан түлектер, тізгінді алған білектер, сіздерге ізгі тілектер. Атағы шыққан асқағы, ұлтымыздың мақтаны, сахнаның саңлағы, жұмат елдің арысы. Жақсылар шықты өңірден, Сарытаудан түлеген, Ахметолла Барлыбай, ол далаштың бір ұлы, Мерғалым Тегі Қалдыбек, Қазақтан тұңғыш геолог, ұмытпайық есімін сәлем хатты білейік. Күйді мінсе ат қылып, ән ерттеген жарылғап, туып өскен шоқпарда қосым зергер асқары. Ұлылар шықты алуанды, білеміз Жақып Балуанды. Ұмытпайды жас ұрпақ, сейтен менен тайжанды. Имандық жолды ұстанған Садық Әлтай молланы. Шығыпты деп айта дел, Шоман көлден шыққан 30 молланы. Есімін жұмат беруге көмегі ай атсалды. Ұлықты істі жастары жұмат ауылының бастады. Туған жердің қадырын қаттығына бастады. Асық ойнап доп қуған кездерді артқа тастады. Жомарт жандар табылып, игілікті істер басталды. Ілімге еңбек ашқаны, білімнің көшін қосқаны. Ұлағат есім ұстаздар білімнің кілтін ұстады. Кеменге редау ұстаздар баулыған Албырт жастарды, Егеубай мұғалім жыршет. Тарихқа терең бойлаған, сабағын тыңдап қанбаушек Нұрмұхан Жүніс ойладам, зейін қойып тыңдаушек Қабдолла Қали ұлым біз. Қабиболла мұғалім сабақты берген қызық қып, тек тәулеттен әдепті Төлеш апай бұлбұл ет, құлпырып өскен қыздары, талаптанған жастары, басшылар келіп білікті еңбек еткен жаскары, сегіз қырлы бір сырлы дәулет сері атанды, еркін төлен радиктер жұмылдырып жастарды, жас жігіттер салып жүр әуеннің әнін. Сол қостағы бүгінде елі сыйлаған Рүстемдей молла қажына иманды болсын жомарт ет қайыртай орал салып мешітті жігіттің жедет төресі атпен құсты баптаған бірден апай салып жүр әсем әнмен тамсантқан ұлы ұлықты ауылдың ғылымға бойлап жастары Алтынбек пен Қуаныш беделді алды асқары жас ғалымдар баршылық әсем гүл мен зәмзәгүл Ержан Мұрат Мұсабек қаламды тербеп қарымды жұмат Аттың туып елінде, білімнің жүзіп көлінде, құлағдар іске биліктің, жазушы айтар сөзін шын, ойы мен сөзі көрікті, Сүлеймен әғет бүрікті, саятшы Мақсұт бар бізде баулыған итпен бүрікті, тарихын өлке шертуде Нығымет аға жүрікті, ел үшін үні тілегі әсетте талант тілеулі. Күйеу бала болса да бір елі айтысып танат жүреді. Еліне жақын түлегі, 71-лердің тілегі, болып ет ауылға жанашыр, Ерлан да іске бар еді. Жан жомарт жанашыр, Ерлан ермектің тектіден шыққан тегі, маңдайы жанып бақ қонған меруберт өнер жұлдызы, жанарғыл ұшқан құстағы отарқа жалын ұстады. Айдана біздің баспада Жүсіпбек те жас қалам, айта берсем жетерлік ауылдың дүлділ жастары, Сағдат ата диханшы. Ембегер атанды, дәулет серім ұрпағы ата салтын ұстанды. Шүкі іптел біледі баянауыл түлегі, беделді үйім бастаған ардагерлер білегі, іскерлігі мол азаматтар көтеріп ет бұл елді, бар асылы ауылдың қаймағы беттің жүзінде, ұйыс тұрып бірлікті Теміртай ораж жүреді, ұлылар басқан ізінде рухани дамып келеді, ауылым өскен бүгінде, өшпеші еш түбінде, жырымды саған арнадым, қонақ жайлы жыр елім, қадірінді білемін, панам болған ауылым, данам да сен ауылым, тілегімді қабыл ал, мәртебенді өсірер, мақтанып өзіммен жүретін, атанған ақпет аруы, мен де сенің бір түлегің. Құтты болсын мерейтой, өсе бер жайна, құт елім.